Halleluiah. Ka lungdam peuhmah hi. Tuni no teng kong muhte nakpi tak ka lungdam. Nuam peuhmah ngei. Tua hi na, tuni hih banga ka no teng tawh kimu thei dinga ka nuntakna hong kem, hih bang hun pha hong pe, hong neihsak thei i Pasian tawh nakpi takin ka lungdam hi. I Pasian in ah pahtawina minthanna nei ta hen. Tua bek tham lo in ah hih sung takah note tawh hih bangin ah hun pha ka ngah theih nadingin ah hun om khol lopi mah deihsakna tawh hih banga hun hong eusak a, hong gelsak tangtang siate le upate kua khempeuh tungah zong nakpi takin ka lungdam hi cih ka lungdamna hong pulak masa nuam ing ei. Topa na i pawlpi mahmah thakin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah American kong tun ciangin ah lamdang ka sak khat om in ah, tua pen bang hiam cih leh, Kawlgam lai in ah hun pen en ki-uk in ah i ut bang ki-om hithiat thei hi ei, Kawlgam ah bel. A hiang American kong tun ciangin ah, American ah hun in mite hong uk in ah kimanlah mahmah in, tua pen khat ah a haksat tawh a kibat hangin ah, hih pen Pasian deihna zong hi in ah, mipilte in a na muh uh, Pasian deihna a na muh na tungtawn a, amah a na zat uh hi in ah, haksa i sa phial zongin ah, hih bangin ah hunte ukna sungah i om theih pen nakpi takin lungdam huai hi cih hong pulak zaw nuam ing. Bang hang hiam cih leh, hun in hong uk i cih pen haksatna om mah ei. A hiang tua banga hun in hong uk dingin ah, mawk om lo dingin ah, na hoih taka sem ding Pasian deih hi ei. Lai Siangtho sungah thadahte in an ne kei hen ci ahi ve. Paul bangin thadahte maw an ne kei hen ci. Pasian in ei pen i kivak theih nadinga i khut i khe hong pia in, hun hong pia in, tua pen hoih taka zang siam dinga nuntakna ei deih a nungta zo dia Pasian hong gelsak hi in ah. Mipilte in, mangkangte in na na tel in ah, tua tawh na nungta in amau nuam na sa. A hiang ei zong tu takin haksa i sak hangin ah, hih sungah tungsate Pasian huh dingin nidang ciangin ah, amau mah bangin ah, hun i zat siam takteh, hun tungtawnin ah i nuntakna hoih takin ah i zat theih tak ciangin ah, nopsakna thupha hong pai ding hi. Halleluiah. Tua pen thupi sa peuhmah ing. Tua ahih manin ah, tuni in ah i nuntakna sungah haksa i sakna om phial mah taleh, hih pen ei a dingin a hoihzaw, mipil misiamte na zat ahih manin ah ei a dingah a hoihzaw ahih dan nakpi takin mu ka hih manin ah, hih khawnga a omte pen hampha hong sa mahmah ing. Topa in ah a diakin American gam tungsa khempeuh, a diakin Zomite thupha hong pia ta hen. Tuni in ah, tua i gensa bangmah in ah, khat veivei hun khawng i zat ciangin ah, i ut teng i gen zong i lungkimna hi a, thupi mahmahte ahi hangin ah, khat veivei a hun hong val luat ciangin ah, mi tampi tak zong i vai tampi tak hong buaisak thei om ahih manin ah, hih thei level hun bang zong a nawngkai zong tampi zang se lo in ah, ahi lianlian khawng gen thei leng a hoih ding dan khat ahih dan pen American kong tun ciangin a mu mahmah ing. Tua hi, tuni zong thudang gen lo nawn kei ni in ah, tuni a i kikum nop Pasian kammal kikum khawm leng ci-in ah kong teel Lai Siangtho pawlkhat sim in ah tua tungtawnin tha la khawm leng ci-in ah hong zawn nuam ing ei. Tuni a ka gen nop pen kiniamkhiatna cih thu hi ei. Kiniamkhiatna cih tawh kisai in ah Pasian kammal hong kikum leng uh cingin ah, a masa in ah Paunak a lian 15 a neu 33 sim ni. Paunak a lian 15 a neu 33. Topa zahtakna in pilna mah hi pah a, Kiniamkhiatna in pahtawina hong ngahsak hi. Kiniamkhiatna in pahtawina hong ngahsak hi. Peter zu masa a lian 5 a neu 5 ah, tua mah bangin khangnote aw, a khansawt upate ukna na mang un. Ahi hi, nomau khempeuh in khat le khat na kizep nadingun kiniamkhiatna na silh un. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian in a kisatheite a kham hi. A kiniamkhiat theite kiangah thupha hehpihna a pia hi. A kiniamkhiat theite kiangah thupha hehpihna a pia hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat dingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah kiniamkhiatna i cih pen Pasian deih hi. Tua hi-in ah kiniamkhiatna pen Pasian hang bangin deih hiam cih leh, a kiniamkhiat mite pen lamto, a kiniamkhiat mite lamtohna ngah ahih manin ah Topa in hong lamto nuam a, kiniamkhiat un hong ci na na hi. Halleluiah. Tua man tuni-in ah kiniamkhiatna i cih bang cih, kiniamkhiatna a thupina tua zong gen ni-in ah, a hiang tuni ka gen nop ah Pasian kiniamkhiat ding hong deih a, tua a kiniamkhiat theite hong lamto a, tuni-in kua khempeuh a kiniamkhiat theite Topa laptangna a kingah dinga Topa hong deih ahih manin ah, tuni-in ah tua i ngah theih nadingin ah kiniamkhiatna kisin tek ni cih tua hong pulak nuam ing. Tua in tuni-in ah ka gen nop ah kiniamkhiatna hanga i ngah hamphatna zong a kisam bang gen to ni-in ah, a in ka gen nop ah tuni-in ah kiniamkhiatna i cih pen bangci dan hiam, bangte kiniamkhiat kici hiam cih tawh kisai-in ah thu nga khawng kikumsuk leng uh ci ngei. Tua hi-in ah a masa in khatna, kiniamkhiatna i cih pen, kiniamkhiat i cih pen midangte a masak zaw, midangte a lian zaw a koih, ahih kei leh midangte a masak zaw, Kawlte pau le usa a pia, midangte peuhpeuh usa pia, amah a niam pa a kikoihte. Tua bang midangte usa piakna, midangte ei sanga a sang zaw koihna, tua pen kiniamkhiatna hi cih a masa in tuni-in ah khatna hong pulak nuam ing. Kiniamkhiatna i cih pen midangte upat zawkna, midangte liansak zawkna, tua hi. Hih tawh kisai-in ah tu laitakin ah en lehang, tadensa bang i sim takteh bang om hiam cih leh, nupa kitawng in ah a kithat bang om ahi ve. Cih bang, tu ciang pa ta khawng kitawng, a pa le a ta kitawng in ah a kithat cih zong om ei. Tadensa khawng simsim leng tua dan, i Kawlgam sung diak bangah tuate tam peuhmah. Tua khit takteh tu laitak bang gam khat le gam khat kito uh in ah, kito tek uh ahi ve. Tuate pen bang hang hiam cih takteh a kiniamkhiat nuam om lo. Kei, kei kici tuak, tua hang na na hi. Tua in khat in kiniamkhiat in, aw, nang tua ci cei, nang a masa hi aw, nang lianzaw cei kici leng a dai ziau ding thu tampi tak pen. Tua i kiniamkhiat theih loh manin ah nupa kal bangah kisiatna, nupa kikhelna, sihna nangawn thuakna bang a om na na hi. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna i cih pen midangte upat zawk a, midangte pibawl zawkna, tua pen zang siam leng, tua in ah i nuntakna ah nakpi takin na hong sem ding ahihna tuni-in ah khatna i phawk dingin ah deih. Tuate nihna ah ei sanga a niamzaw mite ei tawh kibanga laptohna, tua pen kiniamkhiatna hi. Mite lungsim danah ei sanga niamzaw mite laptoh cih thadah, Ei sanga a lianzawte pen niam koih nuam hi ve. Ei tua pen Pasian dan hi lo. Tua hi inah Pasian dan a ci leng ei sanga a niamzawte nangawn hih ci banga laptohna pen kiniamkhiatna hi inah tua pen Pasian deihna na hi. Gentehna inah Jonathan le David thu tawm khat en leng. Jonathan pen Saul kumpipa tapa hi. Israel mite kumpi masa pen Saul hi inah a tapa pen Jonathan hi. Jonathan pen bangbang hileh Israelte kumpi ding a kitel lian hi. Tua ahih manin ah kiphatsak nuam leh kiphatsak theihna, kiliansak nuam kiliansakna thu tampi tak a nei hi. Ahi hang Jonathan pen tua bang hi lo hi. Kumpipa tapa hi napi, tua laitakin ah David cih pen tuucing hi inah mi neu mahmah khat hi. A pa'n zong a naupang a tate lakah neu penpen ahih ciangah tua pen tuucing ah a koih hi. Ahi hang Jonathan in ah tua David tuucingpa pen lawmbawl ahi ve. Amah tawh kibang a koih, kumpipa tapa bang a koih, it cih taka it. A pa'n ah David pen haza in ah thah sawm hi lai ahi ve. Ahi hang Jonathan in thah sawm dek lo in ah David pen it mahmah in ah amah tuucing naupang khat hi napi in ah ama za banga kumpipa tapa banga koih a, tua bang dan a lamto, tua bang dan a it ahih manin ah a tawpkhakna ah a pa thah sawmna panin ah David hong suakta. Tua tawh bei lo in ah David pen kumpi hong suah takteh bang ngaihsun hiam cih leh, tua ma in ah Saul kumpipa pen Pasian thu mang lo lua ahih manin ah Pasian in dan pia in ah Saul zong that, a tate zong a vekah thah ding a Pasian thu pia ahih manin a tate teng kithat ka hi. Ahi zong tua laitakin ah Saul innkuan sungah a nungta kua om hiam cih leh Mephibosheth a kici Jonathan tapa, tua khat bek nungta lai. Tua pen Saul innkuan a kithah ding cianga a nasemnu in ah sel nuam a taipih leh kiatsuah ahih cianga a khe bai in ah tua pen sel zo in ah amah suakta. David in ah kumpi hong ngah takteh tua ahih leh Saul te innkuan a nungta lai kua om ci-in ah hong kan tak ciangin ah a nasemte in ah, aw, Jonathan tapa Mephibosheth om lai a cih takteh va sam un ci. Samsak. Tua laitakin Saul te innkuan pen thah dinga kizong ahih manin Mephibosheth pen nakpi takin lau. Kumpipa in sam ahih ciang that ding hi ci. Lau lua. Ahi hang a phual a tun ciangin ah kumpipa in bang ci hiam cih leh, Mephibosheth aw, lau ken. Tuni a kipanin ah kei kiangah kumpi inn sungah an ne khawm ding hi hang, ci-in ah Jonathan tapa Mephibosheth pen kumpipa in a inn ah vak in ah tua bangin khansuah. Bang hang hiam cih leh a pa Jonathan kiliansak het lo in ah ama za bangin ah David lamto ahih manin ah David nakpi takin nuam in ah tua tungtawnin ah hih ciang Jonathan tate in ah hamphatna a ngahna na hi. Tua khit takteh a thumna ah, ci suk ziauziau ni. A thumna ah, ngah ding khatpeuh a om ciangin midangte tuh lo a, amaute ngah masak zawkna ci ni. Ngah ding khatpeuh a om cianga midangte tuh lo in ah midangte ngahsak masa zaw. Halleluiah. Tua pen kiniamkhiatna hi. Hih tawh kisai in ah Abraham thu tawm khat en leh ni. Abraham pen Egypt gam panin ah hong taitoh tak ciang Bethel hong khawl uh in ah, tua takah Egypt gamah Egypt kumpipa in ah zahtak zong kihta zong it ahih manin ah letsong tampi pia, tuu le keel tampi pia, khamngun tampi pia. Abiang pen hauh citak a hau. Tua bek tham lo in ah a nasem hi kei, a tapa ci ni, a sanggampa tapa Lot zong hau. Bethel hong tun tak uh cianga hau lua uh cianga a tuu teng, a tuu tuak uh, a keel tuak uh, a neih teng pen uh hih a lei kham nawn lo ahih cianga a nasemte kitawng ni lo uh. Ko ka nun ah an kham lo, hih lamah pai kon ci, khatte in ah ko kham lo, hih lamah pai kon kici. Tua bang a kitot takteh Abiang bang gen hiam cih leh, eite behta hi hang in ah ci ahi ve. Behta hi hang cih zong thupi sa ing ei. Behta cih pen a thupi mahmah na, Pasian in ah behta unau khawng ki-it ding hong deih peuhmah hi ei. Tua hi in ah Johan sung bangah a muh theih a sanggam a it lote in a muh theih loh Pasian bangci theih ding hiam ci. Tua khit takteh Late 133 ah mite in, en in unau bangin mite tukhawm a, a tutkhop ciangin bangzah in kilawm hiam ci. Hermon mual lak taksuk daitui tawh kibang. Tua a kianna ah nuntak tawntungna om ci. Tua hi in ah Pasian in ah unau ki-it ding deih. Unau lo zong unau banga it ding deih. Halleluiah. Tua itna ah a nungtate pen nuntak tawntungna thupha Topa'n pia ci. Tua hi in ah Abraham in ah ei behta hi hang ei, a kisia ding hi kha ngei, bangbang hi leh nasemte kitawngtawng khawng ahih ciangin ah i gam khen ni ei. Tua ahih manin nang na utna peuh teel inla, nang taklamah na pai leh kei veilamah pai ding, nang veilam na pai leh kei taklamah pai ding, ci-in ah Abraham in ah a tapa pa Lot kiangah a cih takteh, Lot pen hong khuadak in ah, hih kha le tak ciangin ah Jordan gun kim teng pen singnim gampah tam ahih ciang tua lamah man teel hi. Tua khit takteh bang piang hiam cih leh, tua Lot pen a teelna zui-in a paikhiat khit takteh, vantungmi khat hong paisukin Abraham kiangah, Abraham aw, khuadak in. Na suan na khakte kong piak ding ka cih gam pen hih sung hi. Tua man na suan na khakte pen leitang zahin tamsak ding hi. Khuadak in, ci-in ah, tua tak panin ah Pasian in ah Abraham tungah a thupha piak ding tawh hong kipan ta. Halleluiah. Kiniamkhiatna tawh a tapa pa, usa pian nang teel o, a cih takteh, aman teel pah. Tua a teel takteh, a tapa pa deih nua lam a om takteh Pasian a vantungmi tawh hong tuaksuk in ah, kiniamkhiatna tawh midang a deihsak takteh Pasian a kamciamnate ama tawh hong tangtungsak. Halleluiah. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna i cih pen midangte ngah ding khat peuhpeuh a om ciangin ah, a masa a midangte piakna, midangte otna, tua pen kiniamkhiatna a thumna ci-in ah i phawk ding na deih ing. Tua khit tak ciangin ah a lina ah kiniamkhiatna i cih pen ama thu bek thu zang lo ci hi. Ama thu bek thu a zang lote. Ei thuneihna ahi mah taleh midangte dot ding. Bang ci leh kei thu hi ei cia, thu i neihna bang kei thu hi cia i zatna pen tua pen kiniamkhiatna hong hi lo, kiphatsakna hong hi. Ahi hang thu neihna pen ei thuneihna zang lo a kiniamkhiat, midangte dotna pen kiniamkhiatna hi in, tua pen Pasian in deih. Halleluiah. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna i cihna pen thu i nei phial zong ei bekin thu nei lo a midang dotte in kiniamkhiatna hi. Tua hi in ah mi khat in thu i neih takteh kei bek, kei thu hi cih pen Pasian deihdan na hi lo in ah, i nu i pa om leh i nute dong ding, i pate dong ding. Tua pen Pasian deih hi in ah, tua i thuneihna zong tuate kipan. I nu le pa om kei le zong ei sang a hamzawte thudot pen hoih hi ei. Bangmah thei ta kei le pi bawlna dong ding. Aman hong gen thei ta kei, tua i dotna tungtawn i kiniamkhiat nung Pasian thupha hong pianna na hi. Tua manin ah thu khat peuhpeuh i neih tak ciangin ah kithuneisak lo in ah midang dong. Ahih kei leh i dot ding a om kei leh zong i nuai-ate a tam pen dong, a tam pen ngaihsutna tawh pai leng, tua pen kikhial ngei lo hi. A tam pen deihna tawh pai leng, a diakin siate bang ci ni. Siate bang pen ei deihna tawh i pai bek takteh, i langate hong gen ngam khol lo in, ahi hanga a lungsim tawnga ei lamah nong pang nawn lo ahih man vaihawmna khat peuhpeuh pen i gelna bang piang thei khol lo hi. Ahi hang i upate ahi zongin, i mipi dang a tamzaw deihna tawh kalsuan leng, tua i kalsuan takteh amau deihna ciang ei nuai-ah amau tengin sem in ah, ei zong hong kon lawh nawn i mapang. Halleluiah. Tua ahih manin ah thuneihna zong nei mah ni. Ahi zongin ah i thuneihnate ei bekin zang lo in ah, dot theih peuh dong ding, dot theih a om nawn kei leh zong i nuai-ate a tamzaw thu thu dongin kalsuan leng, tua pen kikhial ngei lo. Tua pen kiniamkhiatna hi ci-in ah, a lina i phawk ding na ding. Tua khit tak ciangin a ngana ah kiniamkhiatna i cih pen thumanna hi. Halleluiah. Thu a mangte pen a kiniamkhiat hi ei. Topa Jesu a sih khit takteh Peter zulte a lawmte pen nungtolh kai uh in ah, a lungkham ta, a Topa uh om nawn lo ta. Ei bang ci ding, guai, kei nga beng kik ning ci Peter uh, nga beng ding hong pai. A lawmte in zong zui ahi ve. Tua leh zingsang tak ciangin zan ta pai nga a bet uh leh khat zong man lo. Tuate zingsang ciangin mi khat hong pai in ah, tua pan ah, no bang hi, nga beng na man uh hia ci, man lo. Tuate man bang ci, tua leh na ngen uh hi, taklam a paisin vua cih leh um lo ahi ve. Ahi hang Peter zu in, nang nong ci ahih ciangin ah, ka ngen hi lam hong pai ning a ci a pai leh ngasa tam man lo a. Halleluiah. A ngen dim le ta ngasa man. Tua ciang Peter zu in Topa Jesu tel pan hi. Tua hi in Peter zu in ah nang ci ahih manin ci um het lo ahi ve. Ahi hang thu mang, nang ci ahih man pai ning ci a pai takteh nga man. Halleluiah. Tua ahih manin ah thumanna i cih pen oltuan lo, ahi hang thumanna i cih pen kiniamkhiatna khat in ah, tua kiniamkhiatna tungtawnin thupha hong luang. Nu le pa thumang Pasian deihna hi kici. Ko sang kah lai bangin ah, tute Lai Siangtho in zong nu le pa thumangte thupha ngah ci. Tua pen man peuhmah hi. I nu i pate thu pen man ding haksatna ciang om ei. Ei utna zong khol lo hi ei. Ahi hang ut lohpi mah nu le pate a thu mang leng tua tungtawn thupha hong luang. Halleluiah. Tua ahih man thumanna i cih zong pen kiniamkhiatna khat ahih manin ah tua ding Pasian hong deihna na hi. Hih tawh kisai in ah khat en lai pak ni e. Abraham mah en lai pak leng, Abraham pen Ur khua ah om in ah, a pa pen milim bia hi ahi ve. Ahi hang Abraham in Pasian um, koi pan a um tang thei lo. Lai Siangtho na gen lo ahi teh. Tua Pasian in ah, hih na gam nusia inla Haran ah pai in ci. Sawl mai ahi ve. Lai Siangtho sung mun khat ka etna pen Ur khua le Haran pen tai 380 bang kigamla ci. Tua kikal ah pen hua bang ei a Damaska tua gunpi Euphrates gun khawng om ei. Tua hi Abraham pen va pai in ah Haran tung ci-in ah, Tua gun khawng a bangci pai tam lamdang sa hi ngei. A hiang Pasian a sa baite man lampi honsak in cin. Va pai pong in ah Haran va tung. Tua tak ciangah Pasian Jordan, Kanaan gam paisuk o cin mang in paisuk in ah tua pana Pasian thupha piak hong kipan. Abraham zong a thupha ngahna bang hiam cih thumanna tungtawna ngahna nei. Halleluiah. Tua khit takte a gukna ah kiniamkhiatna i cih pen amah kiphat ngei lo. Mi na phatte zong lungkim lo a kiniamkhiatte. Halleluiah. Hih tawh kisai in ah Billy Graham thu tawmkhat gen pak leng uh ci ngei. Billy Graham pen khatvei mi khat in ah, Billy aw, nang pen hih tanvei na minthang, Pasian thugen minthang mi tampi tak om, nang zah, nang zah a ci ni, nang minthan zah a minthang khat zong om lo, nang tu dong na minthang bang hang hia? Na thusim hong gen a cih takteh Billy in thei tuan keng e. Ahi zong vantung ka tun ciang kei zong Pasian dong ning ka ci hi in. Ahi zongin ah kiniamkhiatna thupi hi ci ahi ve. Kiniamkhiatna hi ci nuam sap lam man zong Pasian dong ning a hiang kiniamkhiatna thupi hi ci. Billy pen kiniamkhiat. Khatvei amah a sih khit ciangin ah a naseppihte in a pa thupina teng a gen tak uh teh a tapa pan bang gen hiam cih leh, tua na gente uh ka pan za leh deih lo ding hi, gen nawn kei un. Billy pen amah a kiphat teh ut vet lo. Amah phat ding ut lo. Kei hi lo, Jesu phat un cih bekbek hi. Halleluiah. Tua zah kiniamkhiatna tungtawnin tu ciang dong a sih khit ciang nangawn a minthang lai. Halleluiah. A sih in bang hi lai hiam cih leh, a hankuang a bawl ding tak uh teh Billy in ah vaikhak, ka hankuang pen mihaute a bang hih lo ding hi uh teh, a niam penpen thongkia mite hankuang nam tawh gui ung ci. Tua in a sih tak ciangin thongkiate hankuang, hankuang neu penpen a hoih lo pente kigui hi ci. Kiniamkhiat lua hi mai. Tua khit takteh khat en lai ni. Khat i et lai ding ka deih a, zong thei khin uh cih lah laisimte, siate pawlkhat in Rick Warren thu tawh kisai tawmkhat gen leng. Rick Warren pen Saddleback Church kici, Saddleback Church kici pawlpi a phuanpa in ah amah pastor hi pah. Tua hun lai in ah a pawlpi pen 15000 bang hi ci. Ahi zongin ah Purpose Driven Life a cih laibu khat hong bawl pen hoih peuhmah. Eite dimpa hi zong kilecin ah kei zong sim kha zel, hoih sa peuhmah in ah. Tua pen mi in deih luai ciangin tua laibu a kizuak takteh bangzah khawng hiam cih leh a laibu man pen million 32 val bang. A laibu man hi kei zong a laibu pen million 32 val bang khawng. Amah pen hauhpi a hau. A hauh takteh bang ci hiam cih leh a nuntakna kikhel lo hi ci ahi ve. A mawtaw lui mah zang, a nai lui mah bulh, a inn a lui mah a teng. Tua hi in a pawlpi ah kum 25 a sepsa a khasum teng tuat in tua teng pawlpi pia kik in ah, tua khit tak ciang man khasum sang lo a sem bek tham lo in ah mission a ding sum pen tampi tak pia, a phazah thei lian kei ngei. Cimawhte a ding pia. Tua banga nungta hi. Tua lai a takte amah pen Rick Warren cih bel amah doctor a ngah hi. Reverend zong hi na. A hiang lai a ten man tua khawng suang se lo. Doctor la ci lo ve, Reverend la ci se lo. Rick Warren, tun zong a lai na mu leng tua a ci. Tua zah kiniamkhiatte na na hi. Tuate Pasian thupha pia. Halleluiah. Tuni-in ah kiniamkhiatna i cih pen Pasian in mite hong lapsang theih nadinga ze-etna ci phial diam maw, kiniamkhiat taka om dinga tuate hong lamto nuam na na hi. Tua ahih manin a kiniamkhiat theite pen mi hampha hi. Halleluiah. Topa in ah a kiniamkhiat siam ding, Topa lapsangna ngah kim dingin mi kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua zah ci ni ei, ka lungdam ei. Chairman pa tu in tengap ni ei.